Selamat malam, selamat datang di Sudah Turnamen. Pada pertandingan hari ini akan berhadapan antara Red Team dengan Damhal 8. Baik, Red Team dengan kostum berwarna biru menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Romi nomor punggung 17, bertindak sebagai kapten tim. Franklin nomor punggung 87, Rivo nomor punggung 4, Josel nomor punggung 9, Messi nomor punggung 10. Pemain cadangan, Gilbert nomor punggung 7, Mario nomor punggung 8. Manajer pelatih, pelatih Exo. Damhal 88 dengan kostum berwarna merah menurunkan pemain dengan susunan sebagai berikut. Marcel nomor punggung 11, bertindak sebagai kapten tim. Aldo nomor punggung 4, Gago nomor punggung 19, Michael nomor punggung 25, Roy nomor punggung 9. Pemain cadangan, Junior nomor punggung 10, manajer Ako, pelatih Kagu. Wasit yang memimpin pertandingan saat ini, Bung Asbang, dibantu oleh satu Bung Rey dan AW 2 Bung Patrick. Kami berharap kepada kedua tim agar tetap memimpin sportivitas dan mentaati tata tertib yang diberikan. Aldo. Abis, Roy. Nice. Nice. Ada badiri. Jangan. Buka, buka, buka. Aldo ke, Bang? Oke. Iya. Hancur, hancur. Tenang, tenang, tenang. Tanai, tanai. Oke, siap. Enak, betul. Lewat. Hei. Enak, eh. Baik. Woi, punya. Lewat. Awas. Dia. Dia bilang kakak. Apa polisi sabarang? Seng, soalnya. Ini katanya Pak Babinsa. Babinsa. Hah? Dia sabarang. Michael yang paksa, nanti habis napas. Michael, tenang, Michael. Nyantai, nyantai. 19 aja makan gula-gula. Oh, ini polisi kah? Polisi kah? Polisi sana, polisi lapor sana. Iya lah, polisi tu. Lapor sana. Aduh. Ah, betul. Cuma tako anak kecil. Tako anak kecil apa potong kepala? Mantap, Kak Jo. Mantap, Kak Jo. Sudah. Sudah dia, Michael. Lari. Begitu. Coba. Coba, coba. Se kata bicara sih tadi malam. Yang mana, Kak? Kata-katanya ada bicara, kata dalam. Aduh, sini tuh, nanti, nanti. Mantap, Kak Jo. Kak Jo. Michael tengah tuh, Ade. Nice. Argentina bagus. Argentina. Argentina. Argentina menang. Argentina. Dia samua pele bola. Hai. Ayo. Ayo, ayo. Itu kan dia. Ya. Nomor 10 siapa punya tuh? Bagus. Teh, dia anak tapi ngambil, teh. Siapa? Hei, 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 satu, hei. Yang cedera mungkin match. Main. Masih kurang main. Hei, sudah hujan. Dia tinggal sebentar aja. Habis sekolah langsung. Apa nih? Yo, yo, yo. Naik kelas 6 sa, SMP seng lai. Naik kelas 6 sa, SMP seng lai. Batul, langsung SMA. Langsung kawin. Langsung kawin. SD sa, naik kelas 6 sa, SMP seng lai, langsung kawin. Wih, sniper memang bagus, lai. Wesley apa? Messi, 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 Messi. Kajo turun, Kajo. Ada jogging satu. Cepat. Bantu boleh. Jakarta. Paling jauh. Baru dia habis gitu. Raffi Ahmad tetangga. Iya loh. Orang. Kalau orang kaya tuh jangan sendiri. Bali roko sudah kas kaya orang. Lolo, bukan Lolo. Halo, jang lari. Aduh, beta bola. Koko di belakang nih. Iya, iya, bener ji. Apa lai? Mana itu? Itu. Hah? Itu. Itu? Oke, mantap ya. Oi, aduh, aduh. Masih ada. Main. Main, main, main. Epin, bola masih ada belakang, teh. Bola. Tenang, tenang. Gol pertama dari Voting FC dicetak oleh pemain dengan nomor punggung 17, Prabu. Skor berubah menjadi 1-0. Tambah, tambah tiga lagi. Balas, balas. Sorry, eh. Wih, kenapa tuh? Waduh, kalah. Maju sana. Bisa bunyi. Salah. Coba. Tenang. Satu saja. Lagi. Weh. Aduh, sayang. Ayo, cobai. Ayo coba. Coba. Ayo, Aldo. Ao, Aldo. Ka tenga boleh. Ada main. Masih ada lima lai. Masih ada lima. Itu main belakang. Begitu, Adoi. Tipus. Ayo, ayo, ayo. Punggung 3. Iyo. Bandung. Ada orang, eh. Ayo, tuh, pinggang. Makan, Aldo. Ini sih, semua nonton kita. Nonton kita. Kurang. Cepat pasti. Kasih. Bisa. Siap, siap. Bangkit dari situ. Sudah lalu. Shoot. Ada. Babak pertama selesai dengan skor sementara 1-0.